Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej recenzji na moim kanale. Dzisiaj zrecenzujemy klawiaturę mechaniczną Hydra R6 RGB firmy Rampage. Zapraszam do oglądania. Klawiaturę oczywiście zamawiałem w sklepie Morele.net. Przyszła do mnie dobrze zapakowana, była zapakowana tak jak widzicie teraz na filmie. W komplecie z klawiaturą otrzymujemy płytę z oprogramowaniem klawiatury. Oprogramowanie możemy również pobrać w internecie. Również otrzymujemy instrukcję obsługi oraz podpórkę pod nadgarstek, który się przyczepia do klawiatury na magnes. Klawiatura jest zakończona złotym wtykiem USB. Kabel klawiatury jest w oplocie, imituje nam taki sznurek, przy czym się łatwo nie zwija. Jest dobrze wykonany. Dobra, jest to klawiatura mechaniczna, w takim razie posłuchajcie jak brzmią klawisze. W takim razie klawiatura została już podłączona do komputera. Klawiatura posiada klawisze typu Blue oraz RGB. Przekonajcie się jak wygląda oglądając dalej ten film. Klawiatura również posiada pokrętło, które znajduje się po prawej stronie. Służy ono do zgłaśniania lub ściszania dźwięku w naszym systemie w szybki i łatwy sposób. Klawiatura również jest wykonana z aluminium, jest dość ciężka, nie przesuwa się po biurku, nóżki ma gumowane. Jest naprawdę dobrze wykonana. Dobra, to teraz czas na trochę zabawy z ustawieniami diod RGB w klawiaturze. Ustawienia naszych kolorów na klawiaturze możemy zmieniać za pomocą klawisza obok pokrętła na klawiaturze oraz w programie dołączonym do klawiatury. No cóż, to by było na tyle. Otóż uważam, że klawiatura jest jak najbardziej godna polecenia. Ma wszystko, czego można chcieć, żadnych minusów jak dla mnie. Klawiatura wykonaniem dorasta klawiaturą o wiele droższym. Dobra, to już koniec tej recenzji. Jeżeli wam się podobała owa recenzja, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz napisać jakiegoś komentarza. To mnie zawsze motywuje do dalszego działania. Trzymajcie się i cześć!